Паян Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунӗ. Ӑна Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн тӗп ассамблейи ачасене тӗрӗс-тӗкел, сывӑ ӳстерес тӗллевпе 1954 ҫулта йышӑннӑ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре те тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Ача-пӑча клиника больницинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева пулса курчӗ. Унта сипленекенсене уявпа саламласа парнесем пачӗ. Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, кирек епле лару-тӑрура та пулӑшма пултаракан мӑшӑр, сывӑ ачасем. Ҫакӑн пирки кашниех ӗмӗтленет. Ҫемьене йыш хушӑнни вара чӑн-чӑн телей. Анчах хӑш-пӗр чухне пепкесем тӗрлӗ сӑлтава пула сусӑр ҫуралаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешме тивет вӗсен. Хальхи вӑхӑтра республикӑри ача-пӑча клиника больницин онкогематологи уйрӑмӗнче 27 ача сипленет. Вӗсен йышӗнче тин ҫуралнисем те, 18 ҫул тултарманнисем те пур. Ачасем ӗнтӗ йывӑр пирӗн, юн чирӗпе чирлеҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ кашнине хӑйне уход кирлӗ. Йывӑртарах та вӗсене пӗрмай ӗнтӗ вӗсем патӗнче пулмалла, ачасем патӗнче тӑрӑшмалла, калаҫмалла ачисемпеле. Нумай выртаҫҫӗ вӗсем пирӗн, нумайшер выртаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунне кунта яланах хаваслӑ ирттереҫҫӗ. Хальхинче те пукане театрӗн артисчӗсем тӗрлӗ вӑйӑ-кулӑ йӗркелерӗҫ, конкурссене хутшӑнма йыхравларӗҫ. Республикӑри паллӑ ҫынсем килни те ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсем пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Кун пек тӗлпулусем халь юлашки вӑхӑтра часах пулман. Эпӗ шутлатӑп, малалла эпир вӗсене часрах тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паянхи тӗлпулура эпир куртӑмӑр, ку уяв пире питӗ уйрӑмах ачасене, чирлӗ ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене питӗ пулӑшать. Вӗсен куҫӗсем ҫинче паян кулӑ, савӑнӑҫ, хоть кӑшт вӑхӑта та пулин вӗсем хӑйсен хуйхисем ҫинчен манаҫҫӗ. Если ҫыннӑн куҫӗнче савӑнӑҫ, малашлӑха вӗсем курса тӑраҫҫӗ пулсассӑн, вӗсен чир те часрах сывалать вӗсен. Вӗсен малалла та ҫутӑ малашлӑхпа пурӑнаҫҫӗ. Чи малтан калас килет ҫамрӑксем ҫинчен, пулас амӑшсем ҫинчен. Мӗн ҫамрӑкранах хӑйсене упрамалла, пӗлсе хӑйсене малалла ҫитӗнтерсе пымалла. Вот унтан те подросток тетпӗр, подростокранах пуҫланать. Подростока хатӗрлеме ашшӗ-амӑшсен лайӑх хатӗрлемелле. Халь хӑш-пӗр пӑхатпӑр та, подростксем питӗ вӗт ҫӑмӑллӑн тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр чирсене ахаль итре сараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ пулмалла, хамӑрӑн сывлӑха упрамалла, уйрӑмах пулас амӑшсен. Ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ҫӗршывра юлашки ҫулсенче тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри регионсенчи ачасене валли сывлӑх центрӗсем уҫрӗҫ. Чӑваш Енре вӗсем республикӑн ача-пӑча клиника больницин никӗсӗ ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Больница юлашки вӑхӑтра чылай ҫӗнелнӗ. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программӑпа ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Операци ирттерме лайӑх условисем туса панӑ. Инфекци лекесрен шанӑҫлӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтернӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫителӗклӗ. Ӑста та опытлӑ специалистсем вӑй хураҫҫӗ кунта. Кашниех ҫитӗнекен ӑрӑва телейлӗ тата сывлӑхлӑ тӑвассишӗн тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.